ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari banda kaŋ iri Koy saabu, iri seeda kaŋ koy si kaŋ i ga gana nda cimi, kala Koyo din kaŋ n'iri taka. Iri ga saabu Koyo din se kaŋ n'iri huna, a n'iri cabe lokaco wo kaŋ na iri ga salli boobandi iri baaka ga, iri jine funa ga kaŋ ti Annabi Muhammad. Iri ga ŋwaaray suuji nda hallasi a ma tabbata diya din ga kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala suuban iri se. Wo-ne banda, mate kaŋ iri na care kubay batama suubananta wo ra, Irkoy ma iri margu aljanna ra yaadin. Iri wane hattayaŋey, Irkoy ma yaafa iri nda war kulu se. Iri ga Irkoy ŋwaaray da nga ma suubanantey, iri ma si tun ne kala Irkoy ma iri muraadey kulu feeri. Borey kaŋ yaŋ go sanday ra, Irkoy ma sanda ka i ga. Borey kaŋ yaŋ sinda baani, Irkoy m'i no baani. Borey kaŋ yaŋ gonda ize yaŋ kaŋ yaŋ jarraba go i ga, Irkoy ma jarraba din ka i ga. Borey kaŋ yaŋ sinda kurɲe, Irkoy m'i no kurɲe. Borey kaŋ yaŋ sinda hayyaŋ, Irkoy m'i no hayyaŋ. Borey kaŋ yaŋ gonda hayyaŋ, Irkoy ma albarka daŋ hayyaŋey ra. Irkoy m'iri hanse, a m'iri tabbatandi kala a m'iri daŋ aljanna ra. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, waazo war hangan, war maa r'a. Ay wo kayna fo no, ay waazo manti kala kanandi hinka no. Kanandi fa waazu no, kanandi fa jami'i wala iri ma ne wayborey kaŋ yaŋ na war burɲe, i ne i ma salaŋ ifo ga no ngey na war ce. Ummahatul mu'minina wo, ifo no i ga boona, ifo no i te, ifo no i ga ba ngey ma te ne ka koy jine. Wo-din iri ga haw ka salaŋ a boŋ hari banda day du minti 20 wala 30 kaŋ ay na sanni fooyaŋ toonandi araŋ do. Ijina, ay sanno ga ku gumo, amma ay ga a dunguriyandi. Iri ma wayborey nda kookaro kaŋ i te addiina ra, Irkoy ma war te wo-din dumo. Irkoy Taala war mo, war ma zanta nda borey wo dumo. To, amma iri ma bay wayborey, i gonda hoocarawyaŋ kaŋ yaŋ i ga te, kaŋ addiina mana yadda nd'a. Hoocaray wo, ay n'i hantum no afo, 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 hala ngey boro 50, kaŋ wayborey ga te, kaŋ addiina mana yadda nd'a. To, amma wo-din ma ga lokaco kaynayaŋo se, igu hinne no ay ga filla araŋ se. Afo-fo igu hinne. Afa, nga no Alfa Abdulmalik sintin ka salaŋ a boŋ, kaŋ ti hijaabo wo. Wa guna, alhamdulillah. Wa guna mate kaŋ nango ga bi, nango ga boori, nango ga kaanu addiina koy se. Amma problemo kaŋ go no, manti hijaabo dayyaŋo nga ti problemo. Boro ma duumi a boŋ, nga ti problemo. Da waybora ga koy makaranta, ni ga di a ga hijaabu daŋ. Da waybora ga koy waazu do, a ga hijaabu daŋ. Amma da a ga koy bato ra, a si hijaabu daŋ. A ga koy weeni, a ga koy hiijay, ni ga di a si hijaabu daŋ. Amma da a ga koy cawyaŋ, a ga hijaabu daŋ. Wo-ne wo, boro go ga ni boŋ zamba no. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Hey, araŋ kaŋ yaŋ cimandi, wa furo alsilaamataray kulu ra. Boro ma si te Hawsancey wane taba kidi, taba karatu. Hunkuna, i ma ne Irkoy wane no. Suba wane, a'a, hunkuna wo, a bare konkonte tasha rana. A'a. Wo-ne wo, boro go ga hooray nda addiina no. Hay kulu kaŋ Irkoy ne boro ma te, to, boro hima ka te. Wayboro yaŋ go no kaŋ ni ga ka ka gar. Za kurɲey n'i hiiji, boro kulu mana bay ka di mondumay. Amma han kaŋ a na kurɲo te ka si, alfaga, a ga ye nga wane atampey, nda nga Hollando daŋyaŋo, nda nga wane trouser daŋyaŋo, ma ne manti hajiya kaŋ goro a ga hijaabu daŋ no. Yaadin ga ni di goyo kaŋ a te jiiri 10, zaari folloŋ a na hasara. War go faham wala? Irkoy ne, wala tubtilu a'malakum. War ma si war goyey hasara. Wala ni ga ka ka gar wayboro ga hijaabu daŋ, kurɲo te kasi, wala kurɲo na fay, to, ni ga ka ga a ga hijaabo ka, a ma furo bongumey din kaŋ yaŋ si bora sutura ra. A'a, woone wo, boro ma bay kaŋ ni hijaabo wo kaŋ ni go ga daŋ, waati kaŋ ni mooru ni kurɲe jarga, waati kaŋ ni si koy makaranta ni si hijaabo daŋ, woone ga cabe kaŋ manti Irkoy se no ni go ga a te. Woone ga cabe kaŋ manti Irkoy se. Woone ga cabe kaŋ manti Irkoy se no ni go ga a te. Yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ ne ni m'a te din, alfaga, ni kurɲe go no, ni kurɲe si no, ni go hiijay, a ga hima ni ma duuma boŋ, zama hijaabu wo manti kala wayborey teeniyo no, wayborey alaama no. Wo-din no i ga wayborey bay nd'a, wo-din no i ga muumini wayborey bay nd'a. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Woone no ga naŋ i ma muumini waybora bay, i si a dorandi. Yaadin ga, hijaabo wo, manti makaranta koyyaŋo hinne se no i ga a te, manti iri ma ne waazu do koyyaŋ hinne se no i ga a te, a manti kala ma, wa ma, Annabi Muhammad. A hutuba, a ne jingar. A ne wayborey wa koy boŋ jiso do. Wa ma, wayborey ma koy boŋ jiso do. Wayborey kaŋ go ga jingar da wo kaŋ jingar, i kulu ma koy boŋ jiso do. Wayboro fo tun safo ra, a ne Irkoy diya, ay hããyaŋo nga ti, wayboro kaŋ sinda jalbaabu, kaŋ sinda hijaabu, fa kayfa tasna, mate no a ga te? Waato din talkataray go no, ni ga ka ka bora gar kwaayi folloŋ no a se. Hunkuna bine alfaga, da bora ga ba ka fatta, da a na nga wane formi ka, wala a na nga koba feeri, kala a ma te minti 5 a go ga laasaabu wo fo dumi no nga ga daŋ. Wala manti yaadin no wayborey ga te? Ɲumayyaŋo minti 10, ji tuusuyaŋo minti 10, bankaara suubanyaŋ minti 10, hala a ga ban day a to heure 2. A kulu mo boro ga bu ka dira ka naŋ. A kulu a ga te boro fo wane. To ma, wayborey wo ma, i ne i ma koy boŋ jiso do, waybora ne a se, iri ra boro kaŋ sinda, mate no a ga te? Annabi Muhammad, a ne a se a ma koy cala do, cala ma hi hijaabu. A ma koy cala do, cala ma hi. Woone no ga cabe kaŋ wiiza nda wayboro sinda hijaabu, fondo kulu si no a ma fatta. Iri ma woone bay. Woone ti ho caraw jina. Wayboro fo no iri nda iri furo mooto. Iri go ga koy Niger. Iri furanta, hijaabu no ga a ga, nikaabu, ni si di nangu kulu. Hala iri ga te ka to Cotonou kulu a na hijaabo ka ka furu. Ay bina di kaŋ a haya di kay dooru, ay koy a do, ay ne a se, Hajiya, baani? Ya-cine no ni furo nda moota? Fu no ay si ba a miila bo. A ne doŋ da fu no nga si ba a miila. Ay ne a se day, ni kurɲe se no ni go ga hijaabo daŋ? A ne to, kala day suuru. To, ni di woone wo, wayboro wo si bay hari kaŋ se nga go ga hijaabu daŋ. Boro si hijaabu daŋ kurɲe se, wala beere se, wala ɲa. Boro ga hijaabu daŋ no, Irkoy no di kaŋ ni ga hagu nd'a, a ne ni m'a daŋ. War go faham ay sanno se wala? Woone nga ti ho caraw jina kaŋ wayborey go ga te kaŋ mana hagu. A go hayey kaŋ wayborey ga te kaŋ mana hagu. Batu do, hiijay do. Wa hangan ka ma, waati kaŋ hiijay go ga te, wayhiijo, za lalla daŋyaŋo, footey go sambuyaŋo ga. I go ga musay da lalle, footey go sambuyaŋo ga. Soolayaŋo kaŋ a go ga te, footey go sambuyaŋo ga. I go ga a daŋ statut ra. I go ga a samba borey se. Alfaga, i go ga a taalam. Yaani monduma taalamyaŋo go no. I go soobay ka samba. I go soobay ka samba. Ni ma ni wande hiiji, a ma ka. Nin da a go ga dira nda hijaabu, amma footey go alboro waaney se. War go faham ay sanno se? Footey go alboro waaney se, a na hijaabu daŋ ni na kamba di wo go dira. Boro fo wo go di wiiza ga koonu no ni go dira. A gandey, a jasey, a taalamo kulu go no. A tuguyaŋo i m'a sambu, i m'a seen. Lalle daŋyaŋo i m'a sambu, i m'a seen. Bato hane, bankaaray marje kaŋ a daŋ. Lokaci yaŋ go no, hala ma bankaara daŋyaŋo kulu i n'i sambu, i n'i daŋ statut ra. Wala manti yaadin? To, wa ma, Annabi Muhammad, a ne, Da war ga war misey te, wa tugu ka te. Mo go no fa. Ni di wayhiijo din kaŋ i na foto sambu, i na samba boro fo se. Bora za a na guna nda alhaasirtaray gunayaŋ zaŋay no-ya kaŋ sinda safari. Wallahi, wallahi. Sani zaŋay no-ya kaŋ sinda safari. Bora ma guna ma ne, wallahi kociya wo ga boori. To, da sanno kaw bora ra, to, bora zaŋay no, a ma di wayhiijo ma ka, hunkuna ulcer, suba diabetes, suba siya, wallahi manti nga no, mo no a ra. Care kawtara din kaŋ war ga ma i ga ci, to, care kawtaray no na di. Annabi Muhammad. Sahaaba fo, a ka ka saba nda nga cala sahaaba fo go ga ɲumay. Cala kaŋ go ga ɲumay da a ne, wo ti gaaham hanno a bisa. Hala i ga soola sahaaba fun ka kaŋ. A kasa. I koy ci Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se. Annabi ka, Irkoy na beerandi kaŋ mo no a ga. Annabi ne, araŋ ga boro fo tuhuma da mo? I ne a se, oho. May? Boro filaana. Annabi ne a ma ka. Annabi ne a se, ifo no ni ci? Annabi ne a se, ifo no ni ci? A ne, ay mana taali ci, kaŋ ay di a day ay ne, wo ti gaaham hanno. Annabi ne a se, halla barakta, ifo se ni mana albarka daŋ, ni ma ne, masha Allah. Ma ne, masha Allah. A ne, ni sanno din no kaŋ a ra. A ne, i ma ɲumay, i ma kand'a, i ma dooru bora boŋ, i na dooru a boŋ, a tun ka kay nga boŋ ga. To, ni di, waati kulu kaŋ da boro di hay fo, alsilaama, da a di hay kaŋ na kayfandi, a ma ne, masha Allah. Amma da bora na guna, a mana ne, masha Allah, hey ma, me wo, a go boro boobo ra, bora si ba bay. Alboro fo no go nga fuwo ra. Wa ma. Alboro fo no go nga fuwo ra, kala zanka fo go ga harmun taray. A go ga ma harmuno dooruyaŋ sohõ, a go ga dooru. A ne, kay, kociya wo ga wa, a ga harmun gumo. I ne a se, hey, ni izo no? A ne, to, bone te. Kociya mana ye ka harmun koyne kala a te ka si. Mayo kaŋ a ra. Ifo ka to, ma hay fo sambu, ma send, ma hay fo sambu, ma send. Hunkuna, WhatsApp nda phone, da bora alcirkaara, a ga a sambu a ma send. A cirkusa, a ga a sambu a ma send. Foy jina dumbuyaŋo, a ma send. Wala manti yaadin? Lalla hawyaŋo, a ma send. To, ni go ga ni boŋ halaci, ni mana bay. Ya-cine no wala manti ya-cine? Bora ga di kaŋ moy hayey no, hala a to nangu kaŋ bora ma windi cina. Ba nango daaro kaŋ boŋ a ga kani bumbo, borey ga ka, i go soobay ka foto sambu, ka soobay ka send borey se, way moy hayey no. Wallahi halaci no, borey si ga bay. Halaci no. Boro ma haggoy. Alfaga fo, a ne nga ga ze da Irkoy. Han kulu kaŋ hane nga ize wayo ma, nga no go ga ci iri se, a ne han kulu kaŋ hane nga ize wayo taalam, da nga ne a se ni boori, nga mana ne masha Allah, hano din hane kala kociya ma kaŋ loktor kwaara. Izo no ya fa. To, mate no boro fo, boro waani? Wa fanda fi sabilillahi jina, iri mana to noodin, wa hangan. Wayborey, wa hangan. A si hin ka te. Afolloŋ day no ga te, zuray da tondi kaajiyaŋ si koy care bande. To, naŋ ay ma ci araŋ se, nga no araŋ ga faham. War go faham wala? Irkoy ma ni da araŋ kulu fahamandi. A si hin ka te borey go ga waazu, borey go, lakkaley go nangu fo. Irkoy ma ni da araŋ kulu fahamandi. Yaadin ga, borey ma haggoy batey ra. Ma di i ma foto sambu. Guna, i ma kande wayhiijo. Arhiijo ma ka ka goro. I ma ne, wa summu me, wa no bisou me. Borey go kayante, i ma bisouyo sambu, i ma sambu, i ma te foto yaŋ, i m'i samba samba. Wallahi, da bora na ni alhaasiray do hane. Alfagey, ya-cine no wala manti ya-cine? Borey ma haggoy. Hay fooyaŋ go no iri ga di kaŋ ma ne moy hayey no, manti moy hayey no. Wallahi, banda yeeyaŋ no. Yaadin ga borey ma haggoy da footey sambuyaŋ, foto sambuyaŋ kaŋ sinda ce da boŋ. Ma sambu ne, ma sambu ne, ma sambu ne, ma wo-ne sambu, ma sambu boro se. Lokaci fo go no, ni bumbo kaŋ go ga guna, boro fo nga nda wando no go ga kani. Wando ne a se, iri sambu foto me, ay ma di wala iri boori. I go ga koonu mo. A na fota sambu, i guna. Wallahi a boori, a boori, a boori. A tuusu, a ma ne, da mo bo kulu ay ga a tuusu. To, kaŋ mo boro kulu a dirŋan. A koy ka foto fo sambu, a ga ba ka sanwiiza ngey ciini kaniyaŋo foto, a n'a sambu gurupo ra. Hay kulu ga hin ka te ne. Hay kulu ga hin ka te. Yaadin ga borey ma haggoy. Anneema wo kaŋ Irkoy kande iri se, a ma si te iri se balaayi. War go faham ay sanno se wala? Sanni hinkanta ne, borey ma haggoy nda foto sambuyaŋ. Koyne mo, nin kaŋ ga foto sambu, nin wayboro kaŋ na hijaabu daŋ, ni na foto sambu, ni na samba Balkisa se. Balkisa din, a portable din, manti nga hinne no ga a guna bo, kurɲo mo ga a guna han fooyaŋ. Wala manti yaadin? A ga hima lokaci ka lokaci boro ga ni wande foto, portable guna ka di a go ga te wala a si ga te. Doole. Aw, nga no sinda fonda ma ay portable, ay ma portable sambu ka fisi. Zama nga no go ay cire. War go faham wala? Nga no go ay cire. Amma ay wo, a sinda fonda ma ay portable sambu. Ya-cine no, ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Da a si ga te, ay mana a si ga te. Amma alfaga go ga zalay no sohõ. A to day tonton bumbo manti taali no. To, i ne a wasa, ma, ay ize fo no go ne a wasa. Ay mana ne mo ay ga hiiji. Boro ma hin day wo kaŋ go boro se. Sanni day no. Irkoy ma nda kulu fahamandi. Marjanta no wo-ne. Marjanta nooya. Ihinkanta ne. Ihinzanta kaŋ a ga hima wayborey ma moora. Wo-ne wo, foota sambuyaŋo hano kaŋ a ga lokaci sambu, amma misaali day no ay te araŋ se. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sister, wa naŋ, wa naŋ, iri ne wa naŋ jina. Iri ga haw ka fi sabilillahi ta, wa naŋ lokaco mana to jina. Wo day wa dajje. Nga no borey ga ma waazo. Da war ne mo fi sabilillahi, iri ma gaayi wo mo fi sabilillahi ta, war ma iri sallama. Iri ma koy. Za no iri gonda margarey bo, iri na margara naŋ no ka kaani. Margarey go iri se sohõ nda zittu no iri koy marga do, wo-din se wa naŋ, wa naŋ, wa naŋ. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a na Hamza. Hamza te kasiyaŋ banda Annabi koy Hamza kwaara. A ka ka saba nda izey, i faabu, i alhaaley si boori. Annabi ne wando se, a ne Hamza wando se, baani ifo ka du ay? Ne wallahi mo no koociyey ga, mo no i ga. Annabi ne wa rukiya i se me. Wa rukiya i se, wa caw i se. Annabi n'i no aayayaŋ kaŋ i ga caw. Wo-din sabbay se, boro ma ni boŋ batu, boro ma si koy ka kaŋ hari ya, kaŋ da ni mana haggoy, haya din a si kande ni se gomni. Irkoy ma ni nda kulu hallasi. Alfaga ihinzanta, hattayaŋey kaŋ wayborey ga te, wa ma. Da bora go ga tu, wala a go ga hina, wala a go ga goy fo te, wayborey, ni ga di aluula ga ka ka bisa a ga. Ifo no a go ga te? Way nga go ga hina no. Ifo no a go ga te? Way nga go ga turu no. Ifo no a go ga te? A na lalle daŋ, aluula ga bisa a ga, alaasaro ga bisa a ga, a si a jingar. Wo-ne mo ga harram. Wa ma faham wala? Waati kaŋ ni go ga ni goyo te da jingaro to, Aisha, a na Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ra, a ga ngey gaakasinay no, ngey wane windo goyey. Annabi ga hin ngey se, a ga haabi ngey se, a ga ham dumbu ngey se, Annabi ga taamu, a ga taamu ta ngey se, amma waati kaŋ laadaŋo ca, Aisha ne, mane Annabi si ngey bay, a ga tun hinne no ɲumus, kala a ma koy jingaray. Wo-din se, nin waybora, waati kaŋ ni go ga hina, wala ni go ga hari fo te, misaali, da ni ga ba, da lalle no ni go ga daŋ, alwala, k'in lalla daŋ. Da aluula to ma jingar. Da alaasaro to ma jingar. A'a, da almaari no, almaaro da saafa jingar, ni ma ni lalla daŋ. Ma kani kani mo ma bu. Amma i na lalle daŋ ni se, bora go ga goro, a na cey hay, kamba go kunkunante, ma ne dubi. Hajiya ma mate tun ka jingar, a ma ne hala lalla ma di jina. Wo-ne wo manti kala balaa'i bambata no. Wo-ne manti kala no. Addiina jaŋ ka bayyaŋ no. Taalam se no Irkoy wana kaŋ se a na ni taka. Alfaga, ni si hamburu, lalla ga to ka di, i ma to ka ka ni ga buuyaŋ ma ne nga ga sallati ni ga, ni go ga koy alaahara nda jingar garaw. Ni go ga koy alaahara nda jingar garaw. Yaadin ga borey ma haggoy. Borey ma haggoy. Annabi Muhammad, A ne jingar wo boro kulu si a batu kala cimandiko, boro kulu si a yababay kala munaafiki. Boro kulu si jingar batu kala day muumini, boro kulu si a yababay kala day munaafiki. Irkoy ma iri nda araŋ kulu hallasi. Irkoy ne, fawaylun lil musallin, alladhina hum an salatihim, alladhina hum yura'una wa yamna'una. Irkoy ne, bone halaci a ma bar jingarkoy se. Ngey ti borey kaŋ yaŋ ga ngey jingarey yababay. Wallahi, jaahiltaray to da nangu kaŋ ay di wayboro, wayboro. Ay di wayboro kaŋ a hanan ka fun nga ziibo ga, amma a si ga jingar. Ay gorkasino ne, kaŋ a n'a hã baani kaŋ ni si jingar. A ne nga si ba nga kurɲe ma bay wala nga go ga jingar, a ma si koy lamba nga ga. War di nangu kaŋ jaahiltaray ga to da boro ra. Jaahiltaray wo hay kulu no a ga te. Irkoy ma iri nda araŋ kulu hallasi. Alfaga itaacanta. Iri ne sanni gu day no iri ga se itaacanta. Wa ma. Wayborey kaŋ Irkoy no arzaka. Wayborey kaŋ Irkoy wadaatandi. Zama wayboro wo za kurɲo du kulu a du. Yaadin no wala manti yaadin? May jinay wandey go iri ra. May jinay wandey go borey ra. Hattayaŋo kaŋ araŋ go ga te nga ti, iri gonda wayboro yaŋ kaŋ yaŋ gonda ura, i gonda dam. Ura din, a ga bisa 100 million, a ga bisa 200 million, a mana bay kaŋ zakka ka a se. War si ga faham. Misaali, araŋ wane urey din, ceeley din, kaŋ ni koy Makka za 2000 kaŋ ni na day din, kaŋ ni na day mo a ga caada. Ay na ni hã da Irkoy, han fo no ni bay kaŋ zakka ka a se? Da boro mana zakka ka a se, Irkoy ga boro di kayando hane. Ni di ni wane ura din, din damo din, da a to zakka kaayaŋ, da ni mana zakka ka a se, to kayando hane damo din, i ga a te gondi bambata no, a ma ka ka ni kunkuni ka ni miri jahannamo ra. Da a na bora sambu a na ni ka te, a ma ne a se, ana maluka, ana kanzuk. Ni wane ura din, kaŋ ni jisi din, ay no, ay no Irkoy bare ay te ya-cine. Annabi Muhammad, wayboro fo ka a do ka hã addiina. Waybora din, a izo ga no hayo go. Ifo no i ga ne a se? Kondayze. Kondeeji. Bracelet. Waato kaŋ Annabi di a, wiiza ura no. Annabi ne a se, ni go ga zakka ka? A ne nga si ga zakka ka. A ne, to, a ga kaanu ni se kayando hane, i ma te ni se gondi kaŋ ga ni gurzugay. A ne, wallahi a si kaanu ay se. Koociya ɲaŋo n'a ka, a n'a furu. I ne a se, a sambu, a ne, wallahi ay si. Nga borey ma haggoy. Wayborey kaŋ Irkoy arzakandi, i gonda ura, ura to zakka kaayaŋ. Ba kaŋ se ikhtilaafu go alfagey game, amma sanni yassahanta, ura kulu, taalam kulu kaŋ to zakka, a ga tilas ni ma ka. War go faham ay sanno se? War ma si ka ka day, za 2000 ni na day, nooru caado, dola 2000, dola 3000, a go ni koba ra, alfaga a te day ma ne tooru, ni si a daŋ i si na fonda. Kala han kaŋ ni bu, i ma ne hajiya, a te kasi wakatubo fayyaŋo do, i ma kar kasa, alfaga, ni bu, ni bu, ka dir ka bona naŋ. I mana ne war si taalam, wa taalam. I mana ne war si ura day, wa day. I mana ne war, amma Irkoy alhako ma ka. Ay tama boro go faham ra. Ay sanni kwaara, nga ti iguwanta. Iri gonda wayboro yaŋ, zamano to d'iri, da waybora du ize hinka, itaaci, igu. A ga tun hinne no ka koy ka family planning te. Kurɲo si bay, taalamey si bay, bora kulu si bay. A go no wala a si no? Wayboro sohõ zamano to kaŋ wayboro ga di kaŋ nga ga te hari kaŋ ga ba, za a ban ka du ize taaci, a ma koy ka nga family plan te. Jarey, i ma hay kuubo bare. Jarey, kinin no a ga haŋ. Kurɲo si ga bay. Kaŋ gay hala sohõ hajiya mana hã, a ma ne ay si bay hari kaŋ go ga te, wiiza i na nango si. Iri ma bay wo-ne manti kala ba. Boro sinda fondo boro ma family planning te kala day da ni koy, ni kurɲo yaamaryaŋ. Family planning ihinka no. Afa ga harrama, afa ga halal. Wo kaŋ ga halal, nga ti wayboro kaŋ ga nasu. A hayyaŋo, a ga tar ka hay. A go ga fa, a ga talam. A ga tar ka, nga nda, naam. A ga talam. Wayboro kaŋ ga talam, talamyaŋo din, a go ga a dorandi. A ga ba nga ma jandi daŋ nga nda nga hayyaŋo game. Wo-ne wo si haram. Wo-ne wo a si haram. Annabi sahaabey i n'a te. Koyne mo koddoro si gana. Koddoro si gana. Ay di wayboro kaŋ koy ka family plan te jiiri 8. Oh, a ne nga ma si talam se. Kaŋ jiiri 8 bisa, kaŋ a ga gunda sambu kulu a na ize taaci sambu. Ize taaci, wo-ne ay no di a. Boro ga caram da Irkoy no. Ize taaci, manti ni si ba ra no, wo kaŋ Irkoy koddora ga te day no. Jiiri 8, a day-day no. Ni di Irkoy a ga waani fayyaŋ wana. Ma, sahaaba fo no ka Irkoy diya do, sallallahu alayhi wa sallam. A ne Irkoy diya se, ay koŋŋa no, ay ga kani nd'a. D'ay kani nd'a, da haro go ga zumbu, ay m'a zumandi. Ay si naŋ a ma furo. Annabi ne a se, ifo se? A ne ay si ba a ma gunda sambu no. Annabi ne a se, koy ka te, amma wo kaŋ Irkoy koddor si gana. A koy, a ye ka ka, a ne Irkoy diya se, wallahi, koŋŋa na gunda sambu. A ban me. Boro si caram da Irkoy, wo kaŋ Irkoy koddor, a ga te day no. Wo-din se, waati kaŋ ni ga nasu, wala ni ga talam, waati kaŋ bora ga talam, kaŋ a ga talam din, ni ga ba koy nin da ni kurɲa war ma saawara, war ma waafaku. Da a na ni no fondo, alsilaamataray na halalandi. Da ni kurɲa ne ma si a te, wallahi da ni n'a te, ni go wayborey kaŋ yaŋ na ngey kurɲey zamba ga. Kanata tahta abdayni min ibadina salihayn fa khanatahuma. Ni go wayborey kaŋ yaŋ na ngey kurɲey zamba, kayando hane nin da a ga kay Irkoy jine. War go faham wala? Hey, alsilaamataray gonda family planning kaŋ manti nda kinin haŋyaŋ. Zama family planning a gonda nga dorando kaŋ a ga kande. Wayborey wane bay day. Wayboro ga di ka sana sambu no, a ga di ka sana sambu, kala a ma to nangu kaŋ sohõ waybora da a kuro sintin ka ka a si kay. Nangu kaŋ a go kulu a ga a tayandi. Iri di a. Yaadin ga boro ma te Irkoy wana, yadda nda wo kaŋ Irkoy ne. Hey, da ni soobay ka zankey hay ka gusam, ka gusam, hala a ga te jiiri 10, ni hay ka ban, ni ma ye ka ka wandiyo zeena. Me, a go no me, za hano a na izey kulu hay. Sohõ kaŋ a ga ka ka nga life ŋwa no, nga nda kurɲo. Mate no za zankey beeri me. Amma ni soobay k'i gaayi, waati kulu ni wo ni ga gunda sambu no. Yaadin ga ni di, hikima go a ra lokaci fooyaŋ. War go faham ay sanno se. Oh. Ay taalibi fo, ay ne a se, baani, sohõ ya ni go ga ka caw, ya ne no a ka ay huwa. A ne nga hay ka ban, zankey kulu beeri. Ay ne a se ka hin huuta. Embe. Wo-din sabbay se, amma wayboro ma fun ni kurɲe bande ka koy ka ni hay kuubo bare. Way ni wo ni ize taaca kaŋ ni du wasa ni se, ni si ba hayyaŋ boobo, to ma, waati kaŋ ni na ni hay kuubo bare, Irkoy koddor kaŋ ize iddu no ni ga du. Day itaaci no ni du nda gaayi. To, ize hinka kaŋ cindi kulu i ga hantum ni se, ma ne boro kaŋ na fundi ka. Ni na fundi ka no. Koyne mo, ni izey din kaŋ ni du, ni si bay, wayboro fo, nga no ka alfaga fo do. A ne alfaga se ay gonda hããyaŋ. Ize taaci no ay se, ay si ba kala ay m'ay hay kuubo bare. Alfaga ne a se hamburu Irkoy ma si a te. A ne bine nga ga a te. A ne a se hamburu Irkoy, a ne wallahi nga ga a te, zama nga farga nda hayyaŋ. Hala i ga soola a na hay kuubo bare. Kaŋ a na hay kuubo bare, ize taaca, i fun hiijay do, i go moota ra, i go ga zuru, moota gum day. Ize taaca ba afo mana fatta. Hala i ga soola, hala jiiro ga bare, baabo bine hasaro se, baabo te ka si. A cindi waybora, wala manti yaadin? Waybora ka kurɲo na hiiji. Nga nda a koy loktor ka, i ne a se wallahi a si hay. A ne wallahi nga mo i si ba wayboro kaŋ si hay. Wo di wala? Yaadin ga boro ma haggoy family plan yaŋ, ka ka ni tanja fun, ka ka ni jasa fun, ka soobay ka hay fooyaŋ daŋ, wo-din yaŋ kulu poison yaŋ no. Ma di bora go ga fuuru, a go ga fuuru, i ma ne, hajiya, ni go ga fuuru fa, wallahi, kini no go ga fuurandi. Manti hawru nda ham no. Wo-din se, Irkoy ma bakar iri nda war kulu se. Kayna kaŋ iri ci Irkoy Taala, iri ma maa, iri ma goy nd'a. Ay wo, borey g'ay bay, ay wo ay waazu si ku gumo. Yaadin no. Ay wo ay waazu si ku. Minti 30 ne. Way tam fooyaŋ ay waazu si ku. Irkoy ma ta iri nda war kulu se. Wo-din se iri ga gaayi ne, Kala day war ga bay kaŋ borey kaŋ yaŋ na war margu ne, i si ne i se kala ummahatul mu'minin. Wayborey, iri gay, iri ga ba wo-ne cine, a mana te kala sohõ kaŋ Irkoy na koddoŋ. Zama wayboro wo, da a mana faham, wallahi hasaraw te. Ni ga ciina no a ma keeni. Al-ummu madrasatun. Subhanallah. Al-ummu madrasatun. In a'dadtaha, a'dadta jilan sayyidan a'raki. Wayboro manti kala ma ne makaranta no. A manti kala ma ne madarsa no. Da ni n'i boryandi, to wallahi al'umma kulu no ga boori. Amma d'i hasara mo, al'umma kulu no ga hasara. Wo-ne ma ga, Ummahatul Mu'minin, i na ngey wane grupo, wala i ma ne i na ngey jama former. I gonda ngey présidento, i gonda ngey secrétairo, i gonda ngey trésorier, i gonda ngey grupo kaŋ se i ga ne Ummahatul Mu'minin. Ummahatul Mu'minin, i ga cawandi a ra, i ga waazu a ra, i ga hããyaŋ ga a ra, lokaci kulu i na ngey programo te. I gonda handu kulu da a bu, handu kulu da a bu. I gonda gaakasinay kaŋ i gonda ngey wane banque accounto, i gonda ngey wane mobile money. Gaakasinay kulu kaŋ go ni se, da hando bu, ni ma koy ka daŋ. War go soolante wala war si soolante? War mana tu ay se. War go soolante wala war si soolante? Last month, hando kaŋ bisa, nooro kaŋ i du, i mana du kala 2750. Miliyoŋ 27,500. I koy i na banque account feeri, i na nooro daŋ no-din. Hando wo kaŋ bu bifo, wo-din banda i du 2450 nga mo. Miliyoŋ 24 nga mo go no. Yaadin ga gwaari-gwaari handu hinka ra i du miliyoŋ 50. Yaadin no wala manti yaadin? To, laasaabu hala a ga te jiiri fo mate no? Wo-din se war ma himma daŋ. War ma himma daŋ miso ra, war ma kay. Jine borey go no. Grupo, i si ne a se kala Ummahatul Mu'minin. Ummahatul Mu'minin din ra, i gonda ngey jine borey. Jine borey din, ngey boro 11 no. I ga ne i se Jama'atu Shura. I gonda ngey grupo kaŋ se i ga ne Ashura. I ga ngey margarey te, i ga ngey shaawarey te, da hari kaŋ yaŋ ga hima nda wo-din. Borey wo, wayborey wo, kaŋ yaŋ na care margu, manti boŋkoynitaray, manti hay fo se no i n'a te. A'a, i wane présidento, wayborey wo, i jine bora, i si ne a se kala Hajiya Salamatu Idris. Hajiya Salamatu Idris. A ga hin ka kay no-din war ma di a, manti iri wo iri ma di a. Hajiya Salamatu Idris. Na'am. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I wane secrétairo, nga mo, i si ne a se kala Hajiya Amina Ibrahim. Nga mo, a ga hin ka tun war ma di a. Hajiya Amina Ibrahim. To, yaadin no i gonda ngey treasurer, bora kaŋ ga nooro gaayi. Nga mo, i si ne a se kala Hajiya Maimuna Musa. Nga mo ga hin ka tunu. To, waato din wo-ne banda, borey kaŋ yaŋ cindi kulu manti kala wayboro dottiijey no kaŋ g'i no shaawara. A go i ra Hajiya Fatima Mayga. Naam. A go i ra Hajiya Khadija Usman. A go i ra Hajiya Sakina Said. Waato din i gonda bora kaŋ ga laabaari toonandi i do, kaŋ se i ga ne Hajiya Ummu Hani, nga nda Hajiya Yahya, Irkoy ma di i se, Irkoy m'i cine boobandi. Wo-din sabbay se, iri ma bay, jama wo, manti cabay ma ga no i na care margu. Manti hiijay ma ga no i na care margu. I ne ngey wo, wo kaŋ ngey ga ba ngey ma te nga ti, nangu kulu kaŋ addiina gaakasinay go, ngey ga ba ngey mo, ngey ma gaakasinay. Da bora sinda baani, taalibi no kaŋ ga ba nga ma koy caw. Hey, i ne, da ngey kookari, da ngey nooro ba, ngey ga ba batama day ka alsilaamataray makaranta cina. War go soolante wala war si soolante? War go soolante wala war si soolante? Allahu akbar, Irkoy ma iri nda war kulu gaakasinay. Wo-din sabbay se, war ma kookari, borey kaŋ yaŋ si gurupo ra, wa kookari ka di wayborey wo, i ga araŋ daŋ gurupey ra. I jina tafsiiri go ga te gurupo ra. Yaani Qur'aana cawyaŋ go ga te. Yaani i go ga borey cawandi Hisnul Muslim. Hããyaŋ zaari go no, da hari kaŋ yaŋ ga hima nd'a, manti hay kulu se kala borey ma faham ngey wane addiina se. Wo-din se nin kaŋ si gurupo ra, ma kookari. Gurupo, hay kulu no ni si te a ra. Kala ma hangan wala ma hã. Ni si foto samba, ni si ya-cine, a'a, ni ga hangan day no ma hã. Da hando bu, da i go ga gaakasina te, ma koy ka ni mobile money samba. Da ni na samba, i ga ngey nooro ka, i ma konda banko ra. Irkoy ma ta iri nda war kulu se. Irkoy ma iri nda war kulu fahamandi. Wo kaŋ iri ci Irkoy taali, iri ma maa, iri ma goy nd'a. I ye ka ne iri ma toonandi araŋ ga. Handu fo ra no iri go wo? October, November, December on the 5th. December on the 5th, a ga saba nda asibto, waazo si te kala Zabarma live. War go soolante? War go soolante wala? Maana, borey ga hunanzam handu hinka, December on the 5th, da Irkoy yadda, waazo ga te Zabarma live. Amma nango kaŋ a ga te, nga no iri mana bay, gurupo ra, insha Allahu, i ga salaŋ nangu kaŋ waazo ga te. Irkoy ma iri nda war kulu fahamandi. Irkoy ma ta iri nda war kulu se. To, danga mate kaŋ ay ci war se, iri ne, kunjiya manti kala kunjiya no kaŋ nooru no i ga ba ka addiina gaakasinay. Wala manti yaadin? Hunkuna, da nooru si no, addiina si koy nda jina. Wo-din sabbay se iri ne, i na ngey wane banka akanto feeri. I ga ba gaakasinay, da handu bu, i go ga salaŋ gurupo ra, da ni gonda ni 10 CD ma samba, da ni gonda ni 5 CD ma samba, da ni gonda ni 20 CD ma samba, halumma jarra. To, hunkuna mo mate kaŋ iri na care margu nda, iri ga ba ngey din da kaŋ ti arkusey, i ma furo jama ra. Annabi Muhammad, a ne ni wane dala, dala izo, da ni na daŋ Irkoy fonda ra, Irkoy ga a biiri ni se mate kaŋ war ra boro fo ga koy habu ka handayze day, ka a biiri hala a ma beeri, a ma a neera ka du riiba. To, ni dala izo, yaadin no Irkoy ga a biiri ni se, a ma ni no nd'a kayando hane. Annabi Muhammad, a ne kayando hane, wayna wo kaŋ war ga di, kambe kar no a ga ka borey se. Boro fooyaŋ boŋ londey ga zarga, amma hano din hane, boro kulu go nga wane sarga ra biyo cire no. Annabi Muhammad, a ne da ni na ni nooro ka, hala ni ga a daŋ Irkoy fonda ra, wallahi Irkoy kabe guma ra no a ga jin ka kaŋ, a ma a biiri ni se, a ma ni no nd'a kayando hane. Yaadin ga boro kulu, a ma nga wane taafa mayo feeri, yaani, wa furo jama ra, zama lokaco koy, kayna kaŋ iri ci Irkoy taali, iri ma maa, iri ma goy nd'a. Borey, wa tunu, wa tun ka gaakasinay, agajey si hin ka furo war ra. Man war, man Maymuna yaŋ, man Amina yaŋ, wa furo jama ra me. Naam, wala day iri ma tunu, da war si ta, iri ga tunu. Irkoy ma iri nda araŋ kulu fahamandi. Wo kaŋ iri ci Irkoy taali, iri ma maa, iri ma goy nd'a. Iri go no hatteyaŋey. Darul Hadis kande miliyoŋ 2. May? Darul Hadis. Na'am. Miliyoŋ 2. Na'am. Annisa'il Mu'minin. Na'am. Miliyoŋ 4. Na'am. Boro jarey mo ne ma wandey se. To, i ne Darul Hadis, a kande Ummahatul Mu'minin se miliyoŋ 2. Wo-din banda koyne, ni bay, memiro to, iri si sanney gaayi. Darul Hadis kande miliyoŋ 2, a ne i ma daŋ goyo ra. Da Nisa'il Mu'minin, ngey mo kande miliyoŋ 4. Wo-din banda koyne, ay waymo fo kaŋ se i ga ne Hajiya Hanna. Hajiya Hanna, Alhaji Bollo wane, yaani ize wayo, a kande minerasi yaŋ, nga mo ne i ma gaayi nga se, Irkoy ma muraado feeri. Irkoy day ma muraado feeri. Irkoy a ma bora kulu muraadey feeri. To, ay ga tammahã gaarari no ngey ga ba. To, wa ka ka war enveloppe kulu se. Iri wane hatteyaŋey, Irkoy ma yaafa iri se. ربنا تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا سوءا إلا صرفته. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك. To, i go fi sabilillahi ne. To, ay go gaarayaŋo ga no. Na'am. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا سوءا إلا صرفته. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. Wayboro fo na hãayaŋ te, a ga hima iri ma tu hãayaŋo boŋ. Wayboro fo ne, nga hãayaŋo nga ti, nga wo zanka no kaŋ nga du hiijay. Nga baaba sinda hina. Nga ɲa kaŋ gonda hina mo, ce hinka kulu nga ga du hiijay, a ga hiija ganji. Ce hinka kulu nga ga du hiijay, a ga hiija ganji. yalla nga ga hin ka koy nangu fo i ma tirhaw te nga se, zama nga ga ba hiija, arwasey mo kaŋ ga ka nga ga ba ra. To, wo kaŋ go no nga ti, i ga guna no, ifo se no waybora wanji? Zama ɲa nda baaba wo, da day boro du hiijay i wanji, to, a ga hima i ma fisi, i ma bay. Waati kaŋ i fisi, i du sanno daliilo, waato din no i ga ciiti. Zama a ga ba gumo hayray, ngey wo, hay fo no i go ga laasaabu kaŋ ni wo ni si ga laasaabu. Wo-din se, waati kulu kaŋ ɲa ne nga si yadda, wala baaba ne nga si yadda, i si ciiti a se gaba day kala day da i bay ifo se. Waati kaŋ i bay fundi ba i hinne no, da hay kaŋ to, waato din no i ga ciiti. War go faham? Amma doole kala i ma bay hay kaŋ se. Naam. Naam. To, way Hajiya Nafisa yaŋ, ngey no kande diringo, i ne i ma gaari ngey se. Da Irkoy yadda, iri ga gaara bora kulu se. To, Irkoy ma taayi nda war kulu se. Bora kulu gonda ngey muraadey. Zankey si ma sanni. Hoocaro go kurɲe nda wandey game. Wala manti yaadin? Fahamay jaŋay go borey game. Fitina ba, dooro ba, da hay kaŋ yaŋ ga hima nd'a. Irkoy, ni ma iri mondumey gunandi ni wane suujo, ni ma iri muraadey kulu feeri. Irkoy, ni hinne se no iri ka ne. Iri ga hakiikandi kaŋ iri mana ka boro fo maa ga. Irkoy, ni soobay se ma iri muraadey feeri. Borey kaŋ sinda baani, Irkoy m'i no baani. Borey kaŋ yaŋ gonda baani, Irkoy ma baano tonton. Zankey, Irkoy m'i kanda. Zankey, Irkoy m'i kanda. Irkoy m'i no alsilaamataray fahama. Wo kaŋ yaŋ go ga caw annasaara cawyaŋ, Irkoy m'i no cawyaŋ kaŋ ga te Irkoy hambo kubay. Irkoy ma di iri nda war kulu se. Iri wane arwasey, Irkoy ma di i se. Iri aagajey kaŋ yaŋ kay i na miso dirandi mate kaŋ a hima nd'a. War di gurupo boŋ, Hajiya Amina yaŋ go ne, mate no i ga te, mate no konjey war di ya, hala war ga ka aagajey na haya kulu te, Irkoy ma di i se. Irkoy day ma di i se. Irkoy ma muraado feeri. Irkoy ma iri nd'ey kulu muraado feeri. Irkoy ma iri cabe hino handu hinkanta, iri ga ye ka care kubay koyne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا. Naam, naam. To, i ne, da Irkoy koddo, waybora wo, kaŋ ɲaŋo nda baabo wanji a ma hiiji. Ɲaŋo nda baabo sinda daliili kulu. Alhasiltaray hinne no, nda alsilaamataray jaŋ ka fahamay. Wo-ne hinne se no. Yaadin ga mate no i ga te? To, neewo alsilaamey no hima ka kay i ma koociya hiijandi doole doole. Alsilaamey hima ka kay i ma koociya hiijandi doole doole. Zama ifo se i si fondo koociya, koociya ma koy ka kaŋ meeri ra. Boro go faham wala? Amma da heeray kande daliili yaŋ kaŋ alsilaamataray yadda nd'a, doole i ga hangan heeray se. Naam. To, ala kulli haalin, borey kaŋ yaŋ kande minerasey, nda borey kaŋ yaŋ kande hari, nda borey kaŋ yaŋ kookari, i na ngey arzaka no, Irkoy no g'i bay, iri wo iri si bay, Irkoy m'i muraadey feeri. Irkoy m'i muraadey feeri. Irkoy ma ta iri nd'ey kulu se. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أرم الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين. إذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.